Sangajuunik tammaagakku. Tammaanerani utaqqisaasoq nuussivigilerpunga. Mamartorujorujussuarmik. Smoothie, naluara smoothietortarnersoq kisianni. Ajornaattuaraasarama akuulaavinnarlugit. Nå, ullumikkut. April sisamaanni Senior Wow aallartippoq. Taqqila oqassuunga erniinnaq akuulaarallugu. Qanormita annertutigissavat. Ullumikkut aprilip sisamaanni Senior Wow aallartippoq. Isiginnaartuarisi. Oj. Kiisa aallartereerpoq sooruna. Uanga attorneq ajorpakka. Aallartippugut. Ja, tikilluaqqusilaarnanga. Anukkut, Senior Wow aallarteqqippoq aasiit, neriuppugut poorskisiortuarsimassasusi. Aasalerpoq, upernaarpalaaq, tassa taamaalerami. Ullumi takutilissaqarpugut nuannersunik, immaqa ilissinnut qilanaarnarsinnaasunik. Takutilissavut assigiinngitsuupput. Tunumut aasiit. Nilliavutit. Illimmi ilaanni pilulermi sanasutit. Tunumut aasiit misallaqqilaassaagut, taamaaleriarluta aamma maanngaanniit takutilissaqarumaarpugut. Nå, sunaana? Misilaalerpara, smoothilerama. Smoothie, immaqaana. Takulaarlugu mamarnersoq. Imak misissortarpara soorlu imaalaarlu. Assa, ilumoortumik. Naluara WC-meereerama assat asassimaneritit. Ilumoortumik. Nerisassat attorneqarneq ajorput. Ullumi aamma atuagassaqarpugut, qujanarsuaq allakkassinnut, allakkasi sammilarumaarpugut. Hej, Katri, puigoraluarparput. Illigitsigalugu. Puigoraluarparput, saagornissaa, saagorsuaq suli maaniinngilaq. Illigitsigalugu tassa. Saagorluaannarlugu. Hej, jo, okay. Luksus, suna akorpat, sapigaqarama. Jordbær, banan. Jordbær, banan, laktosefri, honning. Kakkaak kreativiugavit. Pissanganarpalu. Illit aamma pissanganartit. Ullulu. Nå, angaju. Skål. Naa, assannik attornikuugaluarit tassami. Aajuna, misilissaq. Skål. Immaqa honningileqqilaarsinnaagaluarpoq kisianni ajunngilaq aasalerami upernaarpalaariliivippoq. Naa. Immaqa sukkut killilersulaalerlugit ilaa. Ja. Sanigulaarniassaagut. Kina. Ilaa maama. Ammaqamiuna aamma akoorpallaartut ilaa paatsuuneq una mamartorujussuaq. Nå, angaju, oqarputit Tunuminngaanniit aamma takutitassaqartugut. Sunaaku? Kortfilmeqqaartarpugut immaqa imaluunniit Adam Ivan. Adam Ivanneqqaartarpugut. Taava Adam Ivan takoqqaarpatigu. Adam Ivan Massakkut. Saninniippugut nilliasariaqanngilatit. Adam Ivan ullumikkut utersaalaassaagut oqaluttualaarlugu killiffipput pissutigalugu tulliani pissanganartumik pisoqartussaagami. Hej. Taamaattumik Adam Ivan takoqqaalaartigu smoothielernitsinni, smoothielereerutta, Adam Ivaneerutta. Allakkanik atualaarumaarpugut, allattaqaraluarsimaammat. Adam Ivannikassak. Adam Ivannikassak. Misilerartuarlugu, misilerartuarlugu kiisamikassak. Paasilerpaa qanoq iliussanerlunga. Kiisaminnguakkulu paasilerpaa sumut kassanerlunga. Paasivara sumut kassanerluni. Kisami, kisami, kisami paasivara sumut kassanerluni. Killissanimi qangali qaangeralerpaa. Sakkutuut nassiussakka. Tamaasa angerlartittarpai. Nukkattukassaagami. Nukkassartukassaagakku. Kisami uanga unammilerpara. Nalunngilarmi sumut kassanerluni. Killissara qaangerneqaannarpoq. Killissara qaangerneqaannarpoq. Nammaleqaaq. Nammaleqaaq. Nalunnginneqarluartileriarlugu nuullunga. Adam Evanni piunnaartissuara, ataatannukartissuara. Nunarsuaq tamaat healerisartut takoqqinneqaqqikkunnanngillat Adam Evanni oqaluttuassartaa paasimanikku. Adam Evannilu unamminissaarsuarput takkutigaluarpoq. Qaniarit. Yes. Ja, ja, pissanganaq allak. Nå. Allattoqarnikuuvoq aamma. Taava smoothie nunguttarpa. Nungunnaanut atuassuunga. Nunguppara. Allattoqarsimavoq. Nå. Piareerpit? Katorrapai atia. Ilaasa atittaaqquneqarpat. Tassami una ataasinnaagunarpara. Piareerpit? Aasukkia. Naa, taassa immaqa. Atuanissat? Ja, aap. Aluukkut senior. Apeqqiinnarlanga naak qaqugu Qillannguaq aallakaatinneqaqqissava. Assut nuannerami isiginnaassallugu. Adam Evan aamma ajunngeqaaq isiginnaarlugu. Naak ilaanni quianaasinnaagaluartoq ersinarneqartagaat. Nå, naak ilaanni quianarsinnaagaluartoq ersinarneqartagaat. Allattoq isiginnaartartut ilaat Sisimiuni. Nå, Qillannguaq. Qillannguaq. Qillannguaq ila unitsikkallarnikuugatsi ila. Nuannernerani. Sunaakku? Imaqanngitsoq. Aamma soorlu. Qillannguaq takoqqiliipparput ila maajimmaat tallimaanni inoqarami. Aqagu qaammataannanngussaaq Qillannguaq travelerinissaat. Ja. Saaqqilerpit. Taava atuassaanga. Ja. Aluu? Oo, taqqara. Aluu, Qillannguaq maqaasinaasa. Aallakaatitaleqqissagaluarami. Maani. Isiginnaassallugu nuannernermik inussiarnersut tassa isiginnaartut ilaat taamaallaat. Tassa Qillannguaqartorujussuusoq paasivarput. Tullia atualaannarpara. Tassa aatsaannguaq qaarnertut Qillannguaq. Ja. Qillannguaq sammisorujussuaq. Tassa maqaasiniarpasilerpaat, haa? Ja. Tassa maqaasinarsimassagami. Sunartaa pineq. Immaqa soorlu ajunngisaartarnera soorlu. Atuaneq arlarteqqilerpoq. Hej, Senior Wow Wow. Isiginnaarlusi nuannertaqaaq. Igammik Qillannguaq 88 maqaasinaq inussiarnersumik Kasper Lange. Oj. Kaasipaap Qillannguaq aamma maqaasiva. Aap. Qillannguannarmut tunngasut. Massakkut atuaqqinnginninni sinneq atuarumaarparput isiginnaalaariarlugu taanna. Tullia takusassarput. Qillannguaq. Smoothie imaattornassavarput. Qillannguaq Ole, qaammatip inuuissiornissaani, inuuissiornera nalaani immaqa takutitsisaarumaarluta. Immaqa, tassa. Immaqa, immaqa. Suna tamarmi ajunngeriarutta. Nå, isiginnaassatullu ilisartitaarput. Ja, tunumut Misaallak. Takuss. Siullermik aqagu takanani naapikkutta taava isumaqatigiissaagut kikkut siulliullutik ingerlassanersut. Taamaammat eqqaamalaassasoq aqagu takanungannginnissinni aamma atuariannginnissinni oqorsarluarnissarsi. Paasinerpa? Okay, pauserniarta. Pausissannginnami. Uti. Nuka. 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 Tui. Trulina. Ismainnaartimatigua. Soo. Qatsinartoqaratiga. Takusiluli. Aatsaat tamaaniikkatiga. Hej, taava. Ai. Mordisi. Ai. Sorry. Sivert. Aki. Qanngita. Anaana. Taamaasilluni misilaaqqitsigu. Unaasi, soqulilatsanngilatit tamakkiva. Tuneqqinnikuuakkit. Qujanarsuaq. Kisianni allaanerulaaq jordbærertaqarpiannginnami. Imaannaat tunumiut aamma. Ilaa. iPadiinnarmik immiussaat taamaalilluta taama takutilaarparput. iPadiinnarmik immiussaagaluit ajunngikkaseqaat. Taava inuusuttut namminneq taakku isumassarsiarinikuulluni. Ilinniartitsisuusarput imaanna allajuna. Tassa ilinniartitsisuuvoq. Ila vikariunikuuvugut qanorluunniit. Jep. Sumi? Assigiinngillat. Ha? Nå, assigiinngillat. Atuagassat. Sumiikkami taanna? Assigiinngitsunik vikariunikuuvunga. Atuagassat. Aa, nå. Taamaammat soorlu. Vikariunikuuvoq. Jep. Atuagassamma tullia aajuna. Ja, piareerpunga. Aluukkut, Angaju aamma Katrina. Qaa, Qillannguaq pissanganaqaaq qaquguuna aallarteqqinniartoq. Nuannertaqimmat utaqqikatattarparput. Atiga isortuukkakku una e-maili atorpara isiginnaartartuuvugut aallartinnissarsi. Uinigisarparput ilaanniluunniit utaqqikatattarparput. Inussiarnersumik isiginnaartartut ilaat tassa utaqqikatattarsimagaluarlutit, skål for det. Yes. Neriuppunga aamma ilissi poorskisiorluarsimassasusi. Attuukkusunngilaaluunniit. Attuukkiarakku ungasinaarakku. Torrak, qujanarsuaq. Qanoq sikuaraluarlugu. Ja, qanga. Qeritsilaarlu. Ja. Hej. Hej. Katrina, pissuserinnerulaaraluaruni nuannertartigalusi. Pissusaa soqutigittaattutut pisarami ajoraluartumik. Inussiarnersumik tusarnaartartut isiginnaartartutut ilaat. Hej. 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 Naluara uanga taanna qanoq kissanerlugu. Ja. Nå. Imaani soqutiginnginnassaq. Soorunami ila akisariaqarsorpoq. Isumaqarnaleqaaq uanga taanna pissuseqartuusoq. Tassami. Ilumoorluinnaqqissaarami. Ila. Katrinalu ulluinnarni suligaangatta. Aamma imaattarpugut. Taava kisianni suliffiup avataani allat immitsinnulluunniit qiviarsinnaagaluarpugut. Tassami ila suliffiup paaralluaratsigu. Taava Aammi. Nå, una qanoq ittoq. Eqqartorujussuartariaqanngilarput. Tassa taamatut pissuseqartussaagavit, ila. Nuannarinerluunniit taamatut pissuseqartut, taamatut pissuseqartut. Tassa paasinarpa? Ja, ajunngitsumik iliorsimavutit. Sarkastiskiulaartoq tassami qanoq ittuunerpa ila, soorlu taamaalaarluni. Yes. Taava ila. Tulliatuassavara. Ulluinnarni Katri, taamaanngitsoq Katri. Ajoraluarpunga. Taamaalaartarputit. Ila, imaalilluassavarma. Massakkut. Ha? Isiginnaartut. Aamma naammassivugut eqissavarma. Kingulleq. Annermik pisarmat. Aajuna assitalissuaq. Assitaa isiginnaarniaruk grafikkinngorlugu takutikkumaarparput. Ja, ja. Immaqa imaaliallaannarluta. Ja. Haluu. Piaqavanga. Aap. Haluukkut Senior Wow Wow. Aallakaatitsigaangassi nuannertaqaasi. Assut Aatarmi Ivaanni pissanganartaqaaq. Kipinnartaqaaq. Qillannguaq 88 allattoq. Hinnarik Tasiilaq. Hej, Hinnarik. Henrik. Henrik. Aa. Henrik. Ilaluunniit. Ilumut tassa Qillannguaq maqaasineqarpasippoq qujanartumik. Qujanarmi. Ilaa. Maani soorlu imaanngitsoq taannarsuaq. Ja. Eqqaamavit aallarteqqaarmat Qillannguaq qanoq akerarineqartigisoq imaluunniit soorlu isornartorsiorneqigulaarluni. Taamaalaarmat malinnaaq. Taqqalernerpaajortumik pivasimaat, qaminniarsiuk, unitsinniarsiuk, massa taava taava. Qammataasraangivat. Massakkut. Maqaasivat, maqaasivat, yes. Nå, uanga qamunngitsoq, ilnakkasiinnassaq. Aallilaassagama. Maqaasisaarulorla. Maqaasivat aallakaateqqinniarsiuk, maani maqaasivat aallakaateqqinniarsiuk. Aallarteqqaarmat sunaana unitsinniarsiuk klubbitsinni isornartorsiulluni ajornerpaamik klubbinni nunarsuarmi anginerpaaq ajortumik pineqarput. Taamaana qammat taasigal qammat marluk qammat pingasut. Kaalikkut taama, alikkut, kaalikkut taama, massakkut maqaasineqarulorluta aallarteqqinniarsiuk maqaasiniartunut kalaallit. Skål, mand. Aasaliu. Ullumi qujanarsuaq sapaatip akunneri qaangiuppat tassa imaappoq aprilip qulinganni, aqqarnganni, kingunaassuteqqikkumaarpugut. Una nunguttariaqarpara Katrine Narraqinaq. Ilissi naarlulinngilatit.